Jadi nangta ba dad pila de ban pandap gitu ki mandatory certificate barokhoi phi sala ban pli hangte batho apply online te kan sa yalami phi shanemo hadin ba kala hadin ba phila de man pandap lo de gitu ki chingdon kamar khoi tipe yang tu ngan apply online yang tu tipe kelala mi phi chikne ka page phi tu ki office pi jet office ayu ti mana kani kalai apo East Giant Hill te phila ban klik East Giant Hill ada di Shillong PSC East Khasi Hill nang ta ikapus dan pose mah ni PSC East Khasi Hill te pipit ket kumga department hang ni mah kan ni mekla industrial kato barang sulai pus ketika tu mah pus cleaner pe hang ni kini cleaner driver skill worker kini lightly te kador jong gani ka application kadai san potong ka ko la da phi apply bro lightly ru long be te long chis pa san pho mo supply to te pia ban pandam hang tu ka center de Shillong center Shillong supply total payment hang tu ka chis pa san pho ma ka chis pa san pho pay and apply klik hang ni okay pia ban select hang tu builders B2 sapi pia ban pay ma gani redirecting to payment teknik ke payment pidi bandon ya ka teknik credit or debit cards la net banking ma hang ni pin e ka don ka Kotak HDFC but all other bank la da pile ka net banking te la da pile da UPI ru long ti kanu ka be fis ngupit pile da ka credit card ru long ti kat ka be fis ngupit ma phi sa pandap hi hang te ha ka fis ma te suggestion company phi kali ni klik hang tu te hang ni kini ki office hang ni te la da ki like post hang no phi sujet be nang ni me ngam don kam re ban le da ko mui le be hang ni sa apply be nang ni par khoi hapo me khle department hapo me khle ki don lut hang ni ta apply select builders P jadi mo phila hadin wali la redirect notification ni tila repeat on HDFC pay 50 rupees ini plus ka convenient fee arpo GST kat persen ko malai tong ka chungdor new po lai tong ka point ru po this proceed hang ni kala lo tangkum to hi ti ada phisham jing e ha ka ban siu ya ka ni ka dor chung pisa te phila ban le ha ki bang ki chung phi le bat ban ong ban siu pisa na ka ban ta
pila apply ya kini ki post le chaki bang ru mele rema te tang kata hi kuble shibon